Bo video wo Damparengpui para ni sihkhlama Saimoi nai bai khe chung taoh wo malai ye, kautma rao salai ye, interview khaoh ha, kautma salaimo khaoh ha khe chung bo video wo salai ni choung nai. Bung khe Singapore rao wo, China rao wo thanng ye, samung rao tang ye, bosi broiba yagnai tang ye, taoh wo khe para wo pherao ye phai ha, bung aro tang ye tong phuh wo bo malaimo joto rao, dei khe bini samung tangmo ni dei rao, khe khakchangmo ni bser wo bipod malaimo dei rao pho no tongphi mai ou. Foreign expose mo baoh wo, foreign ha baoh wo, dei rao pho no chung tini wo sung ye khnalai nai. Akhe bini story, bini bipod malaimo de bini bichar sung suhmo mang ya ye, tre chini Bru juaing rao pho phathar wo samung tangma de ha, lekha snungma de ha, jat tre jat baoh panda wo thanng chungnai rao pho no tongmai ou, brao si ya man khe pho no lesson kaham ongphi mai nai hing ye choung ye, tini wo bung bai malai ye khroh khe ye interview chung lalai man khe choung ye tong ou, bini sahka pho skangther khakchangmo ni kau sa ou. Khe nung Damparengpui nching ye brephuh somoi wo, akhe buktui zaga wo skangther samung tang man khe nung thanng khamo? Ang skangther bo para, chini para Damparengpui baihkhouh ye, chini para mangtha ya India ha phathar wo baihkhouhmo skangther le Singapore wo se bosi saisinai bosi chidoh wo baihkhouh ye samung tang ou skangther wo. Bosi saisini chidoh wo Damparengpui nching baihkhouh ye Singapore wo skangther bo kláikhlai hing ye samung tang ye tong ou. Akhe nung thanng ya khosni nini khaphang wo bodei khe thanng man khe ye khaphang kamo, tma ni goti wo pal rao bai khe nung mo ni baoh wo de, are ya khe nini saoh keha saoh wo choungkhlai mai ye, abo dei khe khaphang ukti ka ye thanng de, akhe brekhe channel khroh khe Singapore wo ba mai ye thanngphi? Bo dei khe ha phathar baihkhouh ye tangnai, aini brehapa, klahapa, thanngnai skam rao, chini Bru wo pho no tong ou, abo ang si ou. Hing khe chini dinhmun nouhsingkho kma naikhlai ye, lekha pora raobu bai dei khe ye blong khe snungphi mai ya ba, yakgu ong ni hing ye thanng ou Singapore wo. Abo ang channel so mai maimo le, ron slái le rangkha poicha rao hamo hing ye being samo, aini brehapa rao samo, boi boi khe ang nouh baoh ye thanng mi. Bung thanngmo ni ortho khe sasu, dei khe brehapa ruhapa malai ha sing khe, dei foreign rao le samung homung pho no bangphi ou, akhe saoh keha saoh samung tang ye are khe rangkho poicha rtuhtai khe nung pho ro wo khe le sahari phi bo bo pho asamo ktor khe thanng ou. Akhe Singapore wo ba bo simsuh nung samung tang ye tong mi phi aro wo Singapore wo? Nokha bosinoi sa thaoh ya re tang bi ou Singapore wo. Singapore wo borsinoi bo tong hing ou, aro ni khe tre nouh wo Damparengpui yo pherao phi ye phaiphi mi khna ou. Nung phaimo ni ortho ba tma, tre samung gboing kta chung ye mai ye are khe nini saoh keha saoh chung ye preparation la man ba wo de ong ya khe mma mpha no saing ye are khe tre samung kta tang hing ye khaphang wo choungmo ni goti wo de pherao phaiphi? Jang brehapa klahapa samo nching yo bai. Hing khe Singapore ni slái le hamo hing ye being sa ou, brouh rao hamo hing sa ou, abo ro nching yo China wo thanng naima, China wo aini brehapa rao no ang contact ye phone rao bai khe salai ou, video call rao khe salai ou. Brang bai no kaham khe ye sa nari ou, salary rao pho hamo, nouhba houhba, tongmung chámung rao pho, brouh rao pho, Singapore ni slái le hamo hing ye bo ye ang China wo brang samo no khathoi ye no thanng ha. Ang thanngmo le, brang samo bai no khroh no hamu, salary rao pho hamu, tre being khe pho thanng ni mchunai rao khe pho betha kaham khe ang saoh keha le thanng ye phai ha ba ma tong ou. Singapore wo nching khe China wo bung thanngphi ha. Aro China wo ba nung khui ye tre Bru nung dei khe tongnai rao de ong ha, lekha snung ye tongnai rao de ha, rao pho de tong de tongma de malai ba? Chini Bru tong ou keha kenoi le, bsa soka le si ya, broi hapa. O phone rao bai connect ye salaimo rao tong ou, hing khe samung o khe samung to tangnai so le chini Bru wo le si ya, skam rao tre jati rao le samung to, samung kaham tang tongnai, doctor rao snung tongnai, mang tongnai, bangma se chini Mizoram ching pho thanng ye tongnai tong ou ang si ou. Nung ha khongnoi le experience tong ha, samung tangmo ni dei wo, Singapore ni brouh bai akhe China ni brouh, abo dei khe nung experience mo nching ye, buktui ha wo sol le nung tongthao wo ba, abo dei khe ye para pho no ong ha, hawar dei pho no nung samai nai, akhe brouh mnusu, brang khaphang choungmo dei khe pho no saphi mai nai. Singapore bai China wo ang thanngmo wo le, China wo se brouh pho no hamkuh ou, brang le communist se, are pho betha being no, ma tang khe ong nai polite da nai pho Singapore pho polite do, are pho Singapore more than China ni brouh rao se sa polite kuh ou, brouh pho hamkuh ou, asuh so stingy pho no ong ya, samung being ni nuai nung wo tang ye tong pho, ma pho, rangkhau poicha dei, jate ja tongmung chámung jate ja chámo nungmo pho. Singapore ni slái hare wo China no tongthao pho tongthao wo tre o, city rao pho no kto naithao nouhthao pho Singapore ni slái le choungha tongthao wo, naithao wo, nouhthao wo, betha mkoih mela khe ong ou. Hing khe brao ni economics rao, brao ni tongmung rao pho betha srang ou, betha burchouh bura chrai khnai pho, betha samung tangmo sa ye tang ou, aboro nching se saoh pho, salary rao bu tong ong khe brang saohthaih ye chánai chuhnai no akhe ye tang ye tong khe, saoh ni khaphang wo se sa ye, slehma khaphang le kroi khe se tangchu ye, snung sa ye, being ni, being brekhe ká tong, brekhe hing tong, brekhe chá tong. Abo dei rao betha ching khe ye snung wanaima, aini khe, aini nijer khe le tre joto suh bo hnanai rao pho si khe hamo, sirimchumo, saong khe pho kamaimo, ong baoh ye sa ye nari mi se tong. Khakchang ha. China khe purthimbi yo pho betha sorkari ni dei pho ktor ongphi tongphi ou. Are dei kheno brao gnang ongmo ni dei yo pho America rao bai se sur salai ba ha, achouh rem ba ha khe ong ye thanng ha. Dei yo no mnusu ni khaphang pho waruh waruh ong ye brao ni thing yo jatre ja, tini technology ni dei yo de ha samung pho mung brao tangmo pho betha khe srai srai ong ou, economy wo pho brao achouh phuh ou, abo chung khna ye thanng ha. Abo ha sing khe China wo borsi msuh nung thanng ye tongslah ha la, tangslah ha la? Joma thanngmo bai ma bai le China wo nougkha borsa, nougkha talba le ang tong bi ha. Samung so tangmo le borsa kasouh druh dra. China wo borsa thaoh ya, bo tong hing ha. Aboro wo bo malaimo gbangma tongmai ou. Bini samung tangmo ni dei wo agari ma malaimo rao de ong ha, hing khe khakchangmo malaimo rao pho no tong saphi mai ou. Adi rao pho taoh wo chung khna ni chung ha sing khe, bini samung tangmo ni dei wo bung khakchangmo de ha, bini mchu sung chui sung rao dei wo, tini bung to Christian ong ha, bini tongmo de ha, bo samung tangmo dei rao khe communist ongmo dei rao, abo rao ba sasu phehlaimo rao de tong. Aini bagra rao bai ongthou, agent rao pho ongthou, aro wo ang thanngmo wo. Abo dei ma, bara se ang Christian, brang bo communist, bara se Christian no se support do. Abo jama khaoh bai se aini mchu sung ang tongmo bagra rao pho ongthou, kma thou, abo jama wo se kau kaham, lam kaham si ye, aini akol wo pho nai yag ou. Hing khe abo akol nai dei se Christian rao ni akol le hamo hing ye, brang le Christian no se betha ngaisang ou, kau skam kauma chá sa dei. Hing khe brouh pho no betha hamo, being no mung yagnai de, kuagnai de, harsa na, klung ksa jate jama lai ye pho betha nai ou. Rangkhau poicha no pho asuh so khe ma tang ong ya. Bsa dei khe nai ou brang betha brouh hamo, aboro ang khakchangmo sapai mai ya. Samung le ang samung tang ni thanng ba, samung le aini samung le agare ou. Are pho brang ang no betha duat thiam ye nairung ou. Thing yo betha khaphang jala ka ye. Aini salary rao pho no jang India rao bai khe ye. Are khe nai hing nai khe chuphimo bai, ong thing yo saoh pho khasi ye bara se khaphang jala ka ye ma tang ou brang. Beno backup ano pho betha rung ni klái ou. Jati kchu ong thing wo, brao thing wo khe Christian bo dormo hingmo dei la suh so brao phehlaimo. Khaphang choih khe chungmo le kroi hing ye chung taoh khna ha. Are no betha tongthaoma ongnai hing ye khaphang pho choung ye mai ou. Akhe bo chámung nungmung hingmo dei wo pho, to bkhang chung chini aro rao le Chinese, brao rao bai le chung solai nang nang no, asuh so bo le Chinese ong ya, ongmo hing ye silai tongmai ma nung le ong mi ya. Arphuh chámung nungmung wo ba, sasu chung khe bermai thamso dei rao pho no chung cháphi ou. Brao ba, brao chámung nungmung ba, bere khe chini bai ba sa de, ktha de kthalai mai. Chámung nungmung le sa juda ong ou, brao pho spicy food le betha chá ou, thamso le chini slái se chá ou. Chrai khnai le chá ya, houhgra le lo chá ou, phathar restaurant kma kma, je thing yo pho mall rao pho baihkhouh di, je thing yo pho baihkhouh di, chámung nungmung banamo zaga wo le spicy food se betha brang war lai ou, chá pho chá ou. Hing khe chámung nungmung le betha hamo, seafood lampang betha chá ou, mungha pho akhe ye chá ya ma, nung ya ma hingmo kroi, basemo kroi. Brang ni favorite food khe, wo haing se betha Chinese rao khe chá ou, hing khe tre le seafood, tre jate ja pho no lo chá ou, chá ya ma kroi bo, Kouhsran mondoli, Muslim rao, Buddhist rao, kma rao khe akhe ongmo dei pho kroi. Buddhist tong pho, Buddhist rao pho je mungha pho chá ya ma kroi. Chá ou, chámo nungmo le je ja se. Chung media rao pho no nai brang chámo le chá ou. Betha. Khe brao ni chámung wo Chinese rao ni, brao ni dining style de hing nai ha, brao ni chámo style wo, brao to chung dei khe yak bai khe khosa chá ya. Chung video rao, chung le film rao wo mang nuh gra ba. Chopstick bai khe brao le mai mkho pho khosa chá khe, abdi rao ba, abdi rao khe de, aro thanngnai sima ma chá ong ya khe yak bai chánai rao no ba chung de juda khe nai yag phi. Nai yagmo tongphi ou, India le yak bai chámo rao le, bo le phrung sei. Yak bai chámo le yak le je samung tangmo ong baoh ye, yak wo le yak sku rao wo pho bacteria rao hahmai yo hing se bara se phrung ou. Brang le jate se brang ni culture ba, chopstick bai chá sa phaimo jati. Khau pho khau chá ya, are thanng khe saoh se rung se, bara se cháthaoma khe ma tong ou, muitung matung rao pho se chopstick bai chámo le phuh se kchang ye, do ye pho chámai ou, bo chung nuhmo ma hophu lung lungnaima rao pho brekhe chá phuh phuh do ye chámai mi hing ye chung, ang thai khophu le ang ma choung ou. Abo le chopstick bai le phuh hakchang ni dom cháthao phuh ou. Hing khe tre bo chámo nungmo joto suh wo le brang le ja ha basemo kroi je ja pho chá mi klái ou ang nuhmo anta so wo le. China rao wo chung brouh ba gbang the thanng mchumo pho chámung nungmung wo Indian hai le chung no. Brao thing khe jat tre jat restaurant rao pho chánaima tongphi ou, akhe brao nijer nijer pho banang bung klái ou, brao ni wo pho brao chámo rao pho nainaiha sing khe. Abdi rao wo chámung nungmung wo specially, chámung nungmung wo nung, lachi nuhmo rao de tong ha, sasu dera, ong le chopstick krai rimo rao de ha, jang mai nai knife cutter krai rimo rao, lawai su le, chini ching rao le, agare mangphimo abdi rao ba sasu de malai mi tong ha. Bo le China wo se le kroi, Singapore wo le ang, Singapore pho aini tongmo bagra rao Chinese ong ye, mai mui songthing rao wo mui rao are khe khe khosa ye, phaikho rao use ya. Abo de rao mui khaukhlai thing rao wo sasu deramo tong, China wo se le kroi. Are no restaurant kaham, restaurant kchu kchu rao ha sing khe jang, blung bai rao pho no rmi thanng ha, ma thanng ha, are khe je khehmo sola wo kraikhlai rimo rao pho no, wawai ni chung je rao pho no malaipai phi ou. Dei khe mo wo, ano ma sing khe aboro nching se, je jon pho snung sa thanng ba. Dei khe ye chung taoh wo, chámung nungmung wo China, Chinese rao chámo chungmo chung sipai ha. Abo dei khe chámung nungmung akhe aro ni environment le je pho se ongphigra sing khe. Taoh wo le, abo dei khe nung samung tang ye thanng ha, tangsa phuh nung bipod, hing no ha nini mai nai nini saoh khe ang khe malaimo, lungmo rao de ha, abo dei khe raoh ya khe nung kláimo, wo nching ye, agar ma nung malai sa thanngmo rao tong ha sing khe, sakhnari nai ha sing khe ang. Ang tongmo nching yo jang phai ya naima ong tong phuh wo no khroh lum ye, beingtai ong ye, sa khakchoima rao khe ye aini sahka wo klái phai ye. Ang pho uana rao rao khe Isor no sroh yak rommo bai khe ye. Betha imang kham dei nung phi ang saoh keha saoh wo akhe ong ye. Are pho Isor nangkhruhmo, Isor ang no tuithemo, bung no se, bung le kthoi no pho mthang mai nai ha hing ye. Boi boi da khe mkhu paphai ri ye khorang to khe pho ongthou, khaphang bai pho no ongthou, hospital rao wo tong dei pho no ongthou. Betha khe Isor no duai la ye, Isor le kthang ongmo ni, ang no le proof ye naiphai mi se, ang no chá naiphai mi se, ang si mai ha. Bung no ang pho no, bung no, nungba Lazara no pho kthoi ong tongmo sosanaiha, sabroi hakhor wo tongmo no pho no sosanaiha ong tong ye. Ang boro wo khe ye chaya chuh ya ni baoh wo no ongphi ha ro phai ye tongmo. Taoh wo le ang le bo ha no bera thanng nai hing khe le, nini thing yo thanng nai man khe, ang zai ongmo, ong tongmo ba pura purno ongmo ong sing khe le nung tuinang di hing ye no. Asa ma kroi khe sasaoh pho ong thanngmo ong baoh ye khaphang bai khe ang akhe ye betha khe Isor no prathona khe ye, bung no pho no chá ye nai ou, bung pho ang no chá ye nai baoh ye akhe ye Isor bai pho ong la ye, Isor betha khe ang no nangkhruh mi hing ye si ou. Ane taoh krungri pho khakchangmo kau khaphang bai de, nouhsingkho nouhbrouh bai de, prathona, nouhsingkho prathona khe saomo de, sa ye paimai ya khe ongma tong ou. Isor boi boi so ang no naikhlai ye khemo le, ang betha bodei khe imang siaroi khe ye nongphi ha hing khe le, khe chá thanngmo rao wo Isor ong nai se. Chini Isor le kthang hing ye si ya na hing khe ye le, chini khaphang choungmo joto suh bai khe boi boi da khe ye khaphang ri sing khe le bung le, ang no le aini bagra rao pho muhtoi krai ye, ang no tuithenai, police rao de ong nai, aini agency rao de ong nai pho, asamo kroi si kha, doctor rao pho no asamo kroi khe, oro thanng, oro thanng khe, mthi no rao pho ri pharai khe ye, tui pho, ang Isor no khathoimo bai khe, betha khe doctor keha no pho ang siphai khe ma sa ha. Ang no le Isor tongkhruhnai, ang le thoi ya, ta uanalai di. Nrao mthi nung no hmang ye, nrao nurse rao no hmang ye, bo nrao ni mthi no se use ye se, ang no le kthang ba kthang khe sasa hoih ya nai. Jobori so ta uanalai di, aini nouhbrouh rao bai phone rao pho, kau kroh ksoh pho ta onglai di, kaham bahcha sanai hing ye sa di hing ye ang doctor rao no pho kchah ye, brang sa de sa sa ya le ang si ya. Akhe ma sa wo betha khe khakchang ye, Isor no ang kchah khe rommo ba ye ang betha khakchang ou, Isor pho ang no boi boi da khe naikhlai mi. Kthoi no kthang khe ye khim no ongphi ha. Ang le ja ha si ya khe kha si ya khe ong thanngmo ni baoh wo betha Isor ang no nangkhruhmo, Isor tongsoingmo, Isor se ang no le tongsoing ye, aini praing khutoi suh no le bung laruh mi hing ye, boi boi khe ya ang no siri phai yag ou. Betha khe Isor ni sahka wo bai ang no nainai, aini bagra rao bai, ang tongmo bagra rao bai, doctor rao, nurse rao, aini agency rao joto ni sahka wo pho, brang le bo le na le tong ya, bo ang khakchang ou Isor le si tongnai. Betha khe khakchang brang pho betha being no saohthaih ou. Chung hing sing khe mondoli rao pho kroi brang le, brang le communist se, mungha pho khathoi ya. Ongmo no chung sing khe brouh nusu no asuh so khe ye, maya chá ye, bokha, jati juda, kaubu juda, ang achai hing pho si ya, ong tongnai rao se asuh so khe ang no saohthaih ye, aini bagra rao ni kho ye te, aini agency rao tre, aini broi hapa kla hapa rao pho betha khe ang no nangkhruh ye, rangkhau dei poicha dei khe ye nangkhruh ye betha khe ye ang no, naisakmo betha khakchangmo kau sapai mi, Isor ni khui ye pho brao ni sahka wo betha khe ang khakchangma tong bo, ong ba ye bo kau sa lauri ye saphi mi se. Taoh wo chung khna thanngmo dei khe ye, mma-mpha nuh hing ya, si hing ya, takhu mkhu kroi zaga. Haphaih gboing rao wo tong hing ye bipod klum sa khe malai ye hospital rao pho tong ye. Abo bini khupo bung sa, samo chung khna. Aro ni ching ye chung choungmai man khe le tma hing sing khe, Isor no toplamo, Isor no jeba je wo pho prathona bai khe chung tong man khe nangmo ni rao. Akhe saoh keha saoh je, je pho tini khaphang bai ya ye, Isor no topla ye, abo ni ching khaphang jala, bini ha khaphang kraoh khe tongmaimo ni rao chung snung la man khe tong ou. Are ha sing khe nung hospital ni ching ye tong ha sing khe, abo wo ni ching ye nouh pherao phai ni man khe khaphang ka ye thanng de, are khe youh ya mani pherao ma nang thanng de. Bo Covid rao bung thanng phi ha sing khe sorkari bai sorkari are khe brao ni brouh no songhing lamo ni somoi pho no ong ye tong phi, tma ni bo tui are khe nung nouh wo phai man khe ukti ka ye thanng phi. Nouh wo phai man khe, akhe ongmo le aini passport se banaomo bosiba term khe ong na, bosiba wo khe renew nai nang baoh ye ang phai ni choung ou. Are pho phai ni choung ye khe ticket rao book lai ni chounglai ha. Arpho India bai China service mo kroi ongmo pho, aini passport bu expire naima somoi ongsa tong ha, renew nai nangmo somoi ongsa tong ha. Hing khe aboro nching se phai naima ticket le book le tong ha. Are pho ang khroh khe lungphimo bai. Hing khe bo Covid-19 virus baihkhouhmo thing yo, ticket rao naising ya naima khe, lockdown khusamo rao naising ya naima khe naising tong thing yo aini passport expire ha. Aro nching se ang gulma dei no phi ya gondogol, garema khe ye tre ja pho no sasing pai mai ya, gbangma tongmo de rao pho singre singre ong thanng. Are pho, sorkar rao no siri ye aini passport expire ha sing khe, India embassy rao no inform anai khe direct khe ang inform mai ya, bo goti yo ajang ni aini bagra rao no bai, aini agency rao no sa ye, brang bai chounglai khalai ong sing khe, police rao no se sa ye, brang se hoih mai nai nini passport le embassy rao no. Hing khe brang khe hoih ye renew ni khe hoih ha. Abo renew anaima wo pho, phut phaimai naima ong tong pho, jang India bai bo se term term khe waiha wainoi lamo khroh khroh ong tong mi phaimai ya. Khroh khroh wo mai sing ye ong tong mi, ang thing se daiphuh pha phaimai ya mo pho tong ou. Phai ni ongmo le, aini passport baoh ya khe nching yo tongmo pho kum khat kaha borsa, borsa ka khe phai ni choungmo se. Bini passport expire ya ma tre renew man bo panda wo phai ni choung tong phuh khroh wo lum thanng phimo bai, dei khe bo Covid khroh thanng phimo bai khe ye, dei khe bo delay thanng ye, aro no bo pho, bipod pho no malai phi ja ha. Dei khe lum ye klái ye tong phuh bai, nini passport, dei khe renew man nang sai tong phuh somoi wo, aro ni sorkari police rao no bisna Chinese, China police rao brekhe nung no mai ya nai, kau sungmo rao de tong, police custody rao wo ma tongmo rao de tong ba? Sungma wo kau le porichoi khacha khe, hing khe saha ang pho no. Ang Singapore rao wo pho thanng ha, aini experience tong ou. Ajang dei khe ye jang bai ni job, bini tangkhiya de ongthou, je ja pho ongthou, restaurant rao tangma rao khe pho ang phai ya pho sning yo. Khacha khe ye la ye phai ni nrao ni ha wo, China wo phai ni choung ou. Are pho government rao se recognize, support mo kroi. Ong baoh wo ang le, boro le mungha permit pho kroi mani. Ma phai mi se chaya ongphimo bai, nrao ni ha le purthimbi ni ha ktotha ongmo bai, brouh bu gbangtha ongphimo bai, media rao wo nuh ou naithao nuhthao, nobar hubar pho hamo. Hing khe abo dei rao nai dei nuh dei, ang bo kau pho no sasu, nrao ni kau maimo ong baoh ye, nrao ni ha wo le phai ou, nrao bai le chung ne chini nogna face rao, saohdu rao pho thangha ongphimo bai thing yo nrao no pho no betha khe ye kchu khe nai ou hing ye ang brao no sa ha, hing khe brao betha khakchang ou, khakchangmo betha krungma khe se khakchang rung se. Ang no le bo klung sa khe brao no report ye, ang le report an man khe ong ha hing sing khe, ang le dan dei no ong ya, hahmo rule regulation kroima khe hahmo illegal, mungha work permit kroima ni hahmo, akhe ong tongphi pho se ang no mungha rom taoh khe ya, kaham khe se kom se agent rao ni nouh wo se ang no toing betha hamo. Tre tre zaga wo le illegal hing khe le rom le rom wo, ang tongmo Chengdu city, Sichuan wo le bodei khe akhe ong ya, aro ni police rao betha choungma choungsa, bo taoh wo le virus rao bai khohphimo bai ong thing yo akhe rom ye kma khe kosto khe ye bkha kosto ong nai hing pho no choung khna being le krung, brouh krung rao ba abo ong thing pho sa ang no pho toing rung mi klái khna hing ye. Abo le saoh khaphang wo choungmo. Ma choungphi brang betha khe ang no asuh so khe rong dei khe rao ongba tung khe ye rom pho rom ni choung ya khe ongmo rao. Bara se aini biaram rao pho nai ye brang ni rangkhau poicha bai khe ye nai ye being slái naimo pho kaham khe se nai yag ou. Aini takhu pho kroi, klahapa broihapa pho hapchama rao se tong ou, akhe phaimai nai pho ong ya, bo nouhba hamya. Virus bai khohphaimo ni baoh wo keha pho ano phai ye visit phaimai nai kroi. Aini boss rao pho se visit mai ya ha, ma kakhlai ya tongmo somoi yo brang betha khe naimo. Aini sahka wo hammo, brang sahka wo le ang le khakchangmo asuh hing samai ya, betha khakchangmo hammo. Khaukchuima kroi police rao ching la le khaukchuima malaimo khe ye sanaima khe kroi, khakchangmo kau sanaima jo khe se tong ou. Chung choungmo dei khe le ongphi ya. Chinese sorkari rao khe communist baoh wo, ain dustur mote dei khe hing khna hing ye ma choungphi ou, ma sing khe, bodei khe ye ain dustur dei khe ongphi ya ma khe ye, are khe illegal bini ong khe tei ma samo dei khe passport rao tui thanng phuh song rao pho kaham khe brao ni police rao pho kau sung ye, bung no treatment kaham khe ye kau lam samo dei khe ha chámung nungmung de ha ri chári di hing ye chung pho, pho khna wo bo samo bai ya khe, bo aro wo ni tong phuh somoi wo akhe custody, police ni custody wo tong phuh somoi rao pho, ro bini takhu mkhu rao jing pho no chung khna ou. Are khe kaham khe ye aro ni police officer yagma de broi de kamo ni no betha khe ye, khatungsung nuh ye are khe ye, no kau sung ye, mai ya nai kham sang ye tongnaima police officer khe abo. Police officer bel nga kai yo na khe RC koba. Hing khe abo dei houhgra houhgra ongnai rao le lo se ang no le betha khe ye kom pho kom phai ou. Ang le are khe pho thusao pho se ma tong ya se brang sroh se phai ye uana uano chinta uano, aini takhu mkhu rao bai pho no asuh pho connect lai mai ya, phone rao pho connect mai ya ong thanngmo rao pho ang no uana nai, chinta nai hing ye brang choungmai mi klái nai, chánai nuhnai rao, kma rao, pusaoh rao pho no akhe tuibi se je ang kanangmo le maja nang tong hing se cheih phai ou. Abo dei khe ongmo rao le aini choungmo ni u se, ang le choung lamai ya, akhe ye betha khe ang no lai do, hing khe ang brang ni kau maimo rao pho betha brang khakchang ou, hing khe aini akol rao Christian ongmo ni India wo pho ang le bo Hindu ya, Christian se hing sa khe brang loh si ou, brang pho Chinese, ordek le Christian bangba Chinese wo pho. Abo dei rao betha, brang le Christian pho ong ya, brang ni Buddhist pho ong ya. Abo khe ong nai, police houhgra, houhgra, houhgra officer ong tongnai rao betha kchu kchu ongnai rao betha khe ang no choya khe se, brang saoh se, keha phai ya khe keha, keha phai ya khe keha, sal boi, saroi boi, chánai nuhnai ri phaimo bai, kma bai khe ye, ang agent nouh wo tong phuh pho, abo toi hingmo, fruit rao hingmo, mai moi, majama chamchu khe ye sungphai ye naiphai ou, hing khe aini lungmo kma rao pho bre ong ha la, temperature rao se check phai khaoh ye, bthi rao ri phai ye, brekhe ong tong, brekhe souh tong, bthi rao de thanngnai na, akhe ye check phai ou betha. Police houhgra rao betha hamo, brang phaimai ya somoi yo pho brang ni driver rao no phoih ye manoi rao phoih ou, chápaimai ya, nungpaimai ya khe no toing yag ou. Betha khakchangma sa khe ma tong na abo dei rao wo le. Chung le Chinese no le ang thanng ya pho le brouh hamthaih ya, brouh thungreh khe hna ou. Are pho abo dei rao ong ya thanngphi ha hing sing khe le, obo keha kenoi le tong khna, brouh hamya, are pho kaham se bangkuh ou. Hing khe brang le jater se brang ni mondoli le Buddhist ong sa ye phainai rao, taoh wo khe mungha kho, mondoli yo pho, ong ya khe ye tongnai rao, communist ong ye thanngnai rao, brao ni sakhua, brao ni mondoli no le sa hai sing khe samai kau. Tam muhsom ha pho mthoimai ya, brao le hammo bai, simo bai, hing khe sa, brouh hammo bai se sorgo thanngmai ma se tong, brao ni wisdom rao are khe pore nai sing khe le brao pho sa nari ou. Abo dei rao pho police houhgra rao bai pho se, aini broi hapha rao bai pho se, betha khe ma share lai ou chini Bible ni kau je ang rungmo dei khe brao ni kau thaiha, English thaiha khe ang brao kau pho asuh so khe influence de khe samai ya. Are pho je ang rungmo dei khe akhe ye kom phai ou, titi phai ou. Phai khe, 1 hour, 2 hour rao khe se kom phai ou, brao phai khe. Hing khe sa ou chini culture le akhe ye, chung le India wo se tong hing ou, kau phuha Mizoram Christian rizaha wo rizaha hing yagmo ha wo tong ou. Hing khe bo dei khe ye, o ha phathar rao no le saphi mi le klái ya, state juda India. Abo rao ni dei khe tong ye chini tongmung rao pho. Hing khe aini tongmung no pho betha hama thing pho ang abo sa ye paimai ya, ma sa ou. Hing khe chini Bible ni kau rao akhe share lai khe, aini broi hapha rao pho, hing khe brao police houhgra rao, taoh wo so samo police houhgra rao, kla bai broi bai. Hing khe ongnai rao betha khe khna ou, brao betha support khe se, abo no le khacha khe khna mi klái ou ang Christian ni le ang betha khe YouTube rao wo Isor kau samo rao, Chinese bai translate mo rao pho. Ang le taoh ching le khna nai hing se abo police youhma bini mmung le Miss Wang se betha bung ang no lai ou. Ja se nouhgra ha hing khe, aini mkhang nouhgra hing khe, bung le khakchang ye se, India wo pho chini jama mkhang tong le hing se, khakchangmo bai khe se chibai bouh phaigra ou, bung le chibai la phaigra ou. Hing khe bini pal rao no pho bung le bara se sa se, aro ni ching se lob se de bai pho, India le are se, are se, kma se hing ye kauthai thainoi, yak bai mai chámo rao, kma rao no tola re khe nai ye sa ou, brao le akhe ong thing no brouh pho, beng tai biaram pho sa ong khna yak bai le je maimo tangmo bacteria rao kaimaimo ong ba ye, chámo nungmo wo kthar ong ya dei re khe no tola ro khe sa ou. Abo dei rao wo sa ye tongnai rao no pho se bung se lob ha kaham khe sa ye support ou. Ang le China ha wo le kosto khe ma tong ya, betha ang no support nai rao. Aini akol le brekhe ong tong si ya, are pho aini Christian ongmo bai, brao bai kauma salaimo nching are khe chá ye tong ye, tongmo pho ang beng tai klum nana ongmo nching yo pho no baluh thanngphi ha, talbroi talba toi ongphi thanng ha. Hing khe brao aini bkha mung pho mchi ou, ang thing yo betha ang no close ye, lai do, nang pho nung jang bai samung tangnaima de ong nang, travelling de ong nang, phai pho brao thing yo jinanaima hing khe rao, brao ni number rao toko se, WeChat number rao, akhe ri kha ou, email rao khe se ri kha ou. Brao betha khe ye ang no le yak rom mi, brao ni khaphang bai khe, brao bkha cham de klái ou, aini bkhang rao brao bai thanng ha. Ongmo thing yo betha brao ang no lai ou, ang thing brao saka pho betha ang khakchang ou. Agare ma malai tong pho brao no betha khe ye doctor rao no pho chita chita khe ye khe ou. English mai ya, translator rao bai wahala le brao ni kau ang pho rung souhphai ya khe ma salai ou. Abo dei rao pho brao le mchi se, brao se zai zai khe ye, brekhe ong tong, brekhe souh tong, ju ni se phai ye, abo dei khe ye ready khaoh se phai ou, kau mai mang, kauma salaimo mang bai bisa chá ya khe ong khe phone translator rao bai pho ma salai ou, voice rao bai himba soi naima himba khe ye, betha khe ye, being no, India ni brouh hing pho ang no le betha khe ngaisa ou, te being no pho ba si le si ya, ang malaimo le betha khe ang no ngaisa ka ou, betha khakchang brao saka ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Bipod malai ye, adi khe klumsa khe ong tong phuh somoi wo, police custody wo se bo no treatment nang khe doctor rao pho no ri hing ya ye, aro no hali nai doctor rao pho no police rao bai ri hing ya ye bo no treatment khe la ou, akhe brao ni officer rao bai pho kaham khe brao krung, krunglai ye tong ou. Abo police custody wo thanngnaima phuh ba, ma brekhe nini jang bo klum tongphi ou, akhe nini mchu song nung tongmo brouh rao bai khe salai ye, are khe kthar ye, aro suh tham de, are ya khe nung ni je phone ye tham de. Jater yaphang ching se aini passport expire hai sing khe brao no khupo ang sasaoh ni je se ma sa. Hing khe aro ching se, Aini thing rang kha poicha kroi kha khe, ang le illegal ong ba, aini bagra rao pho, bagra rang thing rao tongnai rao pho, brang thing tongnai rao pho dan ong ya. Rule dei ong ya, bo le akhe le thanng tongmai ya hing ya khe. Ajang bai nini passport renew ya ha le. Brang emergency certificate dang nai ha, nini passport nung India ni brouh ongmo ni, abo ni loh pha proof na khe ye phaimo o jora ksung ha le naising ya nai hing ye brang bai toing ya ou. Brang je toing thing no ma tong ha. Brang agency thing toing ha, agency thing ye tong pho, dai souhphai ya khe oro sa ha, oro sa ha no brang je thamo toing no ong ha ang le. Ano ha phathar rao le work permit rao dei khe, certificate khasa khe kroi ha sing khe, being thing tongmani man khe pho, bagra rao pho no mai ya nai sakhruh, maimo sing le sakhruh nai are pho ain dustu hing kha thing tong ba. Brao pho no tini rao si ya khe police rao no inform ye bung je pho inform ye are khe custody. Himba jail no tma tma khe are khe ong thanng nung ya, brao ni mai ya nai room keha wo khasa khe ye, bo room pho India ni police custody ni room dei rao le ong nai ya, betha tongthaoma, are khe tre officer rao pho no bo no kaham khe ye, mai ya chámo dei rao kautma rao chung khna ha. Akhe abo dei khe nung tong phuh somoi wo, police custody ba sal ni suh ma tong? 2 week tong ana hing yamo ni aini document se dadi souhphai mai ya. Are ma ong thanng mi klái ou bo, internet hoihlai nai pho, passport pho hoihlai nai pho, jang India ni ching yo aini document rao khe proof ye khe hoihlai nai pho, lockdown so ong thing yo hing sa ou, abo ang no betha khe maya cham nang phi ha, ang no betha khe light naima officer ma keha samo le, Miss Wang samo le. Abo dei thing yo je pho naising nai, 2 week tong ra nai hingmo ni bung khe sa nai phi ha. Tre taohsa naising ra di, mphuh so si ya kho abo souhphai ye ha le hing ye hing ou. Hing khe, 1 month tui, 1 month sa thaoh ya re nung phi ha. Ma tong thanng nung ha aro wo brang toing thing yo. Bo aini, abo khe ong pho se passport renew mai ya khe ye ong thanng mi, aini document no sa chaya ongmo tong mi. Aboro wo naisingmo 1 month sa thaoh ya khe ye emergency passport bai kheno, emergency certificate passport bai kheno India wo ang phuh le talha sa thaoh ya tong khe ma hoih ha. Thaohna rao flight rao kroi thing pho abo pho ma naising mi. Abo bai jang aini emergency certificate banao nai pho se aini document kroi khe khacha banao mai ya. Information pho asuh lalai mai ya, ong thanng mi ang pho phone rao pho no ma tui ya, ong thanng bao ye. Ang thing pho ong ou bo, hing khe, net rao pho, akhe ye pha khe indor lai mai ya, India bai embassy rao no dor ya khe, ajang China rao le brang le je pho embassy rao zai ong ye laphaimo se naising ma tong ba. Hing khe jang Mizoram rao pho Home Department rao akhe ye sahing lai ye, aro se kau rao pho salai ye, buzu khe sorkar ma la ye, u khe ye brang zai khe ye ong khe, talha sa thaoh ya ong khe brang zai khe no emergency certificate bai khe, abo ong tong pho thaohna se tre se sanoi satham se phaimaimo ong ya kho ni jang bai service mo kroi, India ni ching hoih yagmo kroi, abo no se tre se sanoi satham se ma naising phi ye, abo naising ye, emergency certificate bo hoih yag ye souh khe phaimai droi ong ou. Lama betha sa khakchailaima khe service mo kroi thanng mi, plane rao service mo kroi thanng khe koi. Ajang ching hoih mai nai kroi, jang brouh pho lahing mai nai kroi. Keha kenoi no lahing ya man khe le ong ya ba. Ajang bai je tongnai rao skang mall wo phai ya rao hing ye lahing yamo khe, je tong phainai, phaimai nai, ajang tongnai rao phainai hing ye jang sorkar rao khupo hoihmo ruh se ma phai ba, aboro wo khoh khe ye abo naising ye, aro police rao toimo nching baihkhouh phi ye, abo sanoi satham naising ye, akhe ma phai ou jang India wo ang phuh wo no. Aro wo nini certificate rao, nini document rao thumlai ye tong phuh somoi yo ba, aro China wo ni Indian foreign embassy pho no tong ye tongnai, bung ba si de si khruh, bung pho de sasu haba la khruh ba tong. Brang la khruh no, brang no, no passport expire hai khe, jokhon khe kau klái thanngmo ba, ma sirim ba. embassy, chini India ni embassy Shanghai yo tongnai rao no, brang no ma siri himba. Brang betha khe haba la ou, hing khe ang no Viber call khe ye, call ye no kau pho ma salai ou. Chini embassy rao pho, nini muhkhang le juda se, nung majama kau mai India wo ni, hing ye sung ou. Hindi rao pho le mchi ou, are pho chung tongmo khe asuh use ya, Mizoram state wo tongmo ong baoh ye. Are no sa ou, bung no pho kaham khe bung pho polite dei khe se betha mithiam rao ongphimo bai bo de embassy ram bai ram, ha bai ha, akhe ye onglaimo ba, brang onglaimo ba kau sungrung ou. Ta uana di, mang di, chung nini khe le za ong tong ou, chini thing yo no nung le khupo souhphai ha, nung le mungha uana nai kroi kaham khe ye, nini document zai khe khe, travelling certificate khe nai nini passport renew mai ya ong pho, ta uana di, barchung noi rao le kom pho nang thanng nai, ma hing sing khe bo COVID-19 baihkhouh baoh ye, je pho nai, nai sing ye tong ra di, nung tongmo rao brekhe tong, ma chámo kma betha, chini India rao pho ngaisa bo, taoh wo le bo COVID-19 baihkhouhmo thaoh ye China bai sa nouhbar rao hamya hing ye ong baoh ye, betha abo dei rao pho bung choung ye bung sa ou, abo betha khe kauma bung ang no sung ye, chih dei khe no ha kau skang kauma sa, akhe sung ma chámo, ma nungmo, ma thumo, hing khe nini lum ye tongmo rao, bthi rao, wathi rao khacha zai de khe ya. Hing khe nung no chresta khe ye naisa naisa khe nai de tong, abo dei rao. Betha khe ye chung mang no phi ha, chung mang India ba, India ba, embassy hing phi pho. Betha khe abo dei rao pho sungthaoh ye na ou. Hing khe abo sungmo pai ye le barchung noi, nokha satham sabroi khe ma phai ou, abo khe bung khupo la pai khe embassy rao haba lamo no jang bai bu sorkar rao no akhe khe ha, hing khe Mizoram wo bu Home Department rao no akhe khe ha, Home Department rao zai khe ye jang bai pho proof na rao kma rao khe hoihlai ye, emergency certificate bai khe no phai ri ya ou, passport le renew mai ya, nini bo si yo sa chaya thanng ba ya, hing ye khaja khe zai khe, abo rao pho phrang dei khe se sa ou, ano uana uana chinta uana kri ye. Phrang haba lamo betha mo India sorkar rao sahka, embassy rao sahka pho, ang betha khe khakchang ou, khakchangma sa khe ma tong. Abo dei khe nini document jang rao chi India chi hoih ya ni ma phuh som bo. Ro nini mma-mpha takhu mkhu dang pareng pui rao no ba brekhe siri phi nini bu phone kroi kha khe, jang chini no document no hoih ya ni ba, sorkari phi pho, embassy rao pho, Home Department phi pho nini mai ya nai document rao le brao tong le tong sa kma, are pho brao zai khe ma so le, jang chini hoih sa khe se brao pho agent keha se nai ba, ma brekhe brao no ba pho siri phi mai. Ajang sorkar rao se jang bai are khe ajang central chini yo phai khe Home Department rao no sa khe, Home Department rao brekhe buktui group no buktui kma no le si ya ang le, brang are khe jang rao sakhlai ye no, brouh hoih no, brang brouh hoih no, ro no wo aini document rao pho naiphai ye no, xerox copy rao khe hoih ye se certificate le banao ye hoih yag ou ang no, hing khe aboro ni ching se phai mai ou. Jang nouh rao pho, chung pho no WhatsApp group rao pho no nuh ou, abo dei khe bo police custody rao wo tong ye, abo Miss Wang bai khe uana nai kroi, ro chung kaham khe nai ye chári ye tong ou hingmo dei kau rao pho no chung pho no nuh ye, khe prathona dei rao pho no chung khe khruh ou, mondoli dei khe pho akhe personal devotion dei rao pho. Abo dei ba no bo pho aro communist sorkari ni custody rao wo tong phi pho, brouh kaham rao, officer kaham rao bai khe wo malai ou, akhe embassy rao bai pho. Are khe certificate rao document rao banang pai ha sing khe, flight ticket rao pho no lapai ye, Delhi wo no direct souhphai nang nang le, akhe Delhi wo souhphai ha sing khe tma brekhe nini no receive saohmo sorkari ni dei de nini brouh aro naisaonai brekhe tong, abo sasa. Aro nching yo baihkhouh ye, Shanghai yo ang tongmo le sa kthu te ongphi himba Chengdu. Nung phaimo sa, sa. Chengdu nching yo September ni hni, September sal noima wo khe ang baihkhouh bi ou China wo nching yo. Hing khe phuaing nching yo phaimo saja saroidar ni, gonta noi jila wo khe Shanghai souhphai ou. Shanghai wo nching khe hor ni 11 Shanghai time, China time. 11:15 minute wo nching khe jang Delhi yo phai ou, Delhi yo aichu wo Darsari jila wo souhphai mai ou direct Shanghai to Delhi flight Air India bai no phai ou. Hing khe ro Delhi yo souhphai yo kaham khe no jang emergency certificate banao nai jang embassy rao brouh kchaih hoihmo nai brang se. Uang khe chung no le naisala ou, ang phai phuh mol wo being pho emergency certificate bai phai nai. Manipur ni brouh rao pho broi pho tong ou, hing khe uaingsa rao, chla rao pho tong ou, broi pho tong ou, tongnai bangma se ongphi tong, bodei khe ye naising ye, expert mi brang pho, brang le are pho samung tangmo kaham kchu tangnai rao se ada le. Khe tangnai rao bai khe pal khe no, aro no, aro brang, brouh haba lamung nai, majama brouh ang sisouh ya. Sorkari ni brouh ong nai, brang se zai khe khe ye, ro Delhi wo le je pho jang Mizoram wo chung inform ya ha le nung le quarantine sasting tongra nai, chung bo sasting jila wo lo pho inform ye Mizoram brouh rao se nung no le zai khe ye la nai hing ye hing ya wo, hing khe brang se zai khe khe ye quarantine toing ya naima zaga rao pho je nung buktui yo khatung, buktui hotel wo khatung hing khe ang le uaingsa kau rao bo suh maimo ongthai ya, ongba ye Mizoram House wo se toingmai khe uaingsouh ye hing ye brang no uaingsouhma saing ye, hing khe ang saingma dei no brang Mizoram House wo toing ha. Aro nching khe jang Mizoram ni Home Department de ong ha, jang bai brekhe hma lalai ha, brekhe lamai ha, abo dei rao brang je lamaimo dei Home Department nching, DC nching, MLA nching yo khe la ye no, Delhi wo quarantine rao pai khe jang bai la hing yag ou. Abo Delhi yo tongmo nougkha sasning tongmo September ni thum ching yo, ni sompa khat sompa ni jila jora ma tong na. Khe bo Falcon ni chini MC member de kano, VC de kano. Abo VC member, abo MC yo ni member pho. Bung ba nung foreign wo tong phuh wo de, bung pho, nangkhung ya khe Delhi wo nung souhphai thanng phuh wo de, bung haba la. Bung le ro Delhi souhphai ye se, ang le phone rao pho no, SIM card rao use mai ya thoipai thanng ha, ong pho bung brouh hoih mi, bo P Tetei hing ya nai bung brouh hoih ye bini pal Pujara, Pular Jara, bung no hoih ye bung se bojama ni haba lanaima le nini slái skang nini pal skang wo phainai Lalthlamuana song Lawngtlai district khaoh ni brouh rao no pho chung se haba la ye hoih ou. Nung le ro phai khe le mungha uana nai kroi, ta uana di, saoh ni ha wo no souhphai ha hing ye bung se ang no kom ye chánai nuhnai, majama ang nang tong, mthi wathi nachouhna rao, ojang hakchalma phaimo ba hing ye, nachouhna kma pho no tuibi ye, chánai nuhnai fruit rao kma rao pho no tuibi ye, je nangmo tuibi ye, bung ano kom phai ou, ang le jang P Tetei bai khe hoih yagmo brouh se hing sa ye. Bung se ang no kom phai ha sing khe, o, are de, ang le si ya, sasaoh ni khoso bai de thanng nai hing ye, ang khe choung ou, are ya, chung se, nrao khe hma lanai le, skang wo pho hma lanai rao se chung se. Chung akhe khe ye, nrao ni bial to MLA de ong nai ha, CM relief fund ching de ong nai ha, khe ye brang hma ma lanai, chung zai khe khruh nai, nrao para VC, YMA rao no pho chung contact khe ye khe nai, nung le je pho naising ye tong ra di hing hing khe, ang le naising ye no aro no quarantine pai ye pho, barsongha barsongnoi le tong ha. Hing khe brang haba lamo dei no jang para VC, YMA rao bai, MLA rao bai brang salai mi ong nai. Salai ye no, aini ticket rao aro tongmo quarantine tongmo rao ni dam rao pho no brang zai khe khe ye Mizoram wo, aro nching yo, September ni somni pariat khe Delhi nching yo baihkhouh ye ro Aizawl wo souhphaimo khe brang zai, brang zai haba lamo nching no tre o broi no khe ye brang le si himba relief fund de ong nai ha, MLA nching de ong nai ha khe ye brang zai khemo bai no, brang haba lamo bai no souhphai, brang sakang betha khakchang wo P Tetei bai Pujara le relative aini mchu ong ye aini hming sign khruh nai. Are sing ya khe ro Delhi yo pho se India wo ni brouh no hing ye sikhruhmo ni hming sign nai achaimo takhum khu keha ya keha kroi sing khe ro pho se sa agare ma ongmo pho bung betha akhe ye tlomnga ye nangkhruh soing ye hming sign khruhmo. bini sahka wo khakchangmo kau sasoing phi mi se. Bini buskang wo pho no sa ha, face to face pho no sa ha, phone bai khe no pho no sa thaoh ya, ang wari pho taoh pho uchih ha. Pite de bai Puja Rani sahka wo betha khe khakchangmo kau taoh wo pho uchih sasoing phi mi se. Ajang ha phathar wo tong phuh somoi yo pho, Isor nangkhruh bai bo no nangkhruhnai, bo no maya chánai, malai ou, ni suang song aro ni officer rao, akhe Indian Embassy aro tongnai rao, akhe Delhi wo souhphai phi pho, chini takhu skam rao, mzou rao, chingchaih wo receive mo kaham khe warm receive rao khe ou, akhe bung no chámung nungmung rao pho no free, sorkari ni deing yo, dei ha pite te song haba lamo ni deing yo bo mai ou. Aro wo home quarantine, aro wo Mizoram House wo quarantine khe yagmo ni ortho khe bo no Covid mai yag ni tma ong phung ya, ma sing khe Covid are phuh wo ongsa droi taoh wo pho no ong ou, ha sing khe foreign expose mo nching phaimo bung phi khe, jang China khaohkhou bai le Covid ongmo haphaih nching phaimo ba hing ye, mai yag tho mai ya tho are khe quarantine ma tong gram se. Are ba sing khe Delhi wo nung souhphai ha sing khe nini takhu mkhu mma mpha rao pho de sasu phone call rao khe mai ha? Khelai mai ou, quarantine sasting tong phuh chih le, ma inform lai ya. Hing khe quarantine pai khe aro quarantine no pho tong ya, te bini bai pal rao tong no. Aini result rao baihkhouh khe, bini bai pal baha khe no chá thing nung thing pho no thanng ye baihkhouh ye je thing, je ang tham chu thing pho no ha thanngmaimo khe khe ye. Aro nching, akhe ye ma tong ha. Abo pai ha sing khe aro, samung zai ong ha sing khe Mizoram wo phai ye, Aizawl wo, srah dei ha ling la ye, para wo nung souhphaimo brephuh somoi kamo sa di. Bo October nougkha sachaih yo souhphai ou. Wo souhphai ye. Taoh wo khe mma mpha takhu mkhu rao ni samo nuh ni je wo souhphai ja ha. Bo experience chung khna thanngmo ni deing yo. Choha khe ye, bipod apod pho no malai ja ha. Mma mpha takhu mkhu kroi zaga rao wo, ha phathar rao wo, foreign rao wo, akhe Delhi dei rao wo pho chini khe takhu mkhu kroi, are pho Isor nangkhruh bai phainang khe ye bo tong ye, nangkhruhnai ni sal wo souhphaima sorkari ni baoh, sorkari rao nangkhruhmo ni sal wo, akhe, being bo no nangkhruhnai ni sal wo. Khe, taiphuh wo nung samo Chinese kau bai khe aro ni uangsong bai khe salaimo hingmo rao ba Chinese bai mai chánai hingba tma dei hing ya? Sufan. Sufan. Ba chungha se, bara thoih se phi tong khe Chinese bai le sufan. Mai chánai hing ye sufan kho. Akhe, muhtri phai thanng ha, hingmo rao bo Chinese bai ba ma dei khe sa? Suichiao. Suichiao. Kaham sle Chinese le chini Bru le se chungha, sa naima bara thik bara thik nang phi tong le. Abo dei khe mai tong bo no brao Miss Wang song ni pho relationship kaham khe build up khe tongnai khna. Akhe, nini bipod apod are khe nini agari ma malaimo ni deing wo Isor nangkhruhmo nung mai ha. Khe taoh wo le, joto khnanai rao pho no, juaing rao pho no tongphi mai ou. Akhe foreign expose ni mchunai rao pho no tongphi mai ou. Brao rao ni baoh wo, kau kchaih mchumo, bodei khe tongnai chánai ni deing de ha, document rao ni baoh de ha, deing rao pho no sa mchum pho no tongphi mai ou, kchaih mchum pho no. Brao khnanai ni baoh wo sasu kauthai thaisu kchaih mchum le tong. Bo foreign rao wo India ha phathar baihkhouh ye samung tang ha sing khe, sa ang thanng ye ang le bipod apod dei nungphi ha, mai biphimo bai, hing khe experience tongphimo bai, snung ye phaimo, si ye phaimo ba, takhum phu hanao phaiyong rao, klahapa brehapa rao pho no tre buskang lama future wo pho thanng mchunai, samung tang mchunai, o snungmo lama khaoh de nai ha, kma de nai ha pho no tongnai, abo rao sahka pho document rao verify de khe document rao kari ye thanngmai sing khe ang bo no le betha number one khe sa ou, abo khe thanngmai sing khe betha hamnai. Hing khe bini haba kamo rao, bini economics rao, bini tongmung chámung rao betha hammo, khaphang wo jala khe ye bini betha, taimak na srangmo. Abo dei rao wo betha khe khaphang wo siphaimo betha mai ou, abo rao snung dei pho no ongthou, bini economics snung dei pho no ongthou, ha kma nuhmo knowledge kaham pho no ong ou, abo haba, abo jama ang khaoh ba khe hawang betha ham baoh khe thanngnai rao sahka wo le thanngmai khe betha ham ou, hing khe ma hing nai bo rangkhau poicha pho no chu ou foreign rao le document rao fail phai ha, kaha hing sing khe le, Indians le rangkhau poicha salary rao pho ham baoh ye thanngmai nai rao sahka wo le, buskang wo thanng ni chunai rao sahka wo le thanngmai khe ang betha thlop ou, support khe ou thanngmai nai rao le. Ang pho se tre thanng chu ye tong ou, sasouhmai ya khou, betha khe haba kamo bai, saoh nouhkhong wo chuhmo bai, hing khe saoh khasi ou, hing khe sasaoh pho confuse maimo, lama gbangma tong ou, snung nai bini kathai, bini hingthai. Bo phone no chung nuhmo bai le ong ya. Boi boi yo khe ye chung tonglai chálai ha hing sing khe le, khaphang wo betha sramo mai ou. Hing khe being brekhe tong, brekhe chá, economics rao pho se betha khe saoh pho se snung, snung ya pho pai ya, snung snung ye thanng being le betha khe hawang ka ye thanngmo. Snung dei pho ongthou ro ha rao wo le, hamo hamya hingmo kau ya, India ha wo no hamtha. Saoh ni zaga ba tang ye tongmai khe le, are pho thanng ni mchunai rao ni sahka wo le thanngmai khe ang betha khe support khe ou. Ma hing sing khe, saoh ni khe le knowledge bai snung anaima betha bang ou. Full support wo thanng mchunai rao khe le ang betha khe abo no kchaih mchu thanngmai khe betha hama ou. Ang ni je pho kose ya pho ang le sa, bo virus kma ongphimo bai sa beingtai rao sa ong thanng thing yo se, bodei khe sa bipot re mai ou, mungha pho kosto ongmo, kma ongmo, akhe ye thanng ye, mungha pho malai mo kroi tre wo le boro se aini sa, beingtai thanng thing yo sa boro se tre wo le kaham no, hing khe being hammo, being rungmo simo, kma rao pho, chunai rungmo simo pho being suh le chu ya ba. Ha tong phimo bai China wo abik khe saphi khe. China rao le betha economics rao pho rung ou, are pho betha khe hawang ka ou. Tlacham ya je za wo pho. Electricity de ong nai, toi de ong nai, rangkhau poicha de ong nai yo pho asuh harsa ya, asuh hu kothin no hing phi nai ha, steng ji pho ongthaih ya brang. Ang thing yo pho tong pho tongtha ou, samung tangnai pho betha tang pho tangtha ou, brang pho betha srangmo thing zala khe ka ye haba kamaimo se chung thanng ha hing sing khe le, te le chung le snung thanngnaima, khe tre thanngmai ya ong sing thanng pho jodi si ang thanngmai ya ong thanng sing pho, aing khe le, ro wo tangmung chámung tongmung pho no sa le kaham khe ye mai bi ou ang. Snung ye phaimo betha khe aing khe le kaham khe kamaimo bai chuhmo khe se ma tong yag mi ang sasaoh le ang thing yo thanng chunai rao sahka wo le bo se nrao se khna rung ye mchi rung sing khe nrao pho are khe ye clear ye, choung hoih nai sing khe foreign rao thanng ni choungnai rao le nai sing khe are khe ang kau samo nching pho mkhoih khe ye, o khe le kau gbangma khe le mtrung klau khe le ang sarung pai ya, sa pho no sapai mai ya. Betha khe hawang kamai naima, develop naima, tong chámung wo bai, economic wo bai, rangkhau poicha wo, sa ang khe betha kamaimo kaham tha se ang support khe ou thanng chunai rao sahka wo bai, thanng ni choungnai rao sahka wo thanngmai khe ang betha khe hama ou. Khakchangma suh khe ma tong ou. Chini brouh pho ta le foreign rao expose nai rao tong ha, akhe taoh wo bung nijer nijer pho experience khasa khe ye, akhe experience wo pho zaza tongphi ou. Kaham sroh khe malai pherao phainai rao le tre kha akho pho experience kroi. Taoh bung khe kaham bai hamya nungphi ha, abdi khe klumsa malai ye, bini passport rao thoi ye, abdi mo rao choha experience kaham se, rich experience Ingraji kau ma chá ye. Bodei nai rao nching chai wo, snung la ma pho no tong ou, brao le simo pho no bare ha. Akhe abdi khe bipod apod malai ajkal sbo no kba nai, embassy no ba brekhe phone nai muktui number tma tmaimo rao pho no China wo le bo le sisouh ye thanng ha. Are bo wo bodei rao nching pho experience nangphi ou. Akhe chung sa dei, bini khupor chung WhatsApp rao pho chung nuhpai ou, khupor jat jat sanai rao pho no tong ou. Bo wo bung khe taoh wo, ro wo nuh wo souhphai tong ra ha, Tre thanng ni ma pho bini khaphang wo tong khou. Taoh wo passport ba mai de mai ha kha? Passport aini le bosi yo sa chaya ong thanngmo baoh ye. Taoh wo jang Home Department rao haba lamo nching yo khe ye, central rao nching pho, abo le nge nge proof na phnuh wa nai man khe ye, chung zai khelai tong ou. Abo pho ang sasaoh le ong ya, bo Home Department rao haba lamo police rao se, abo rao pho ang no zai khe ripai nai hing ye, ro chini para Sampha ni police station Phaileng brang se haba la tong taoh wo, aini passport rao pho brang se bana wo ri nai. Abo asing khe tre thanngmai naima lama pho no tongphi mai ou. Nung kaham khe ye tangsa thanngmai naima khe ye, nung no kaham khe ye kabo phi ou, koskang kho ma se dusap na, nung no ai phi ou. Khe chini bru rao pho, are no nuh wo kringha tong ye, bodei khe tong ha sing khe chini khaphang pho no asuh sol war mai ya, bodei lama pho no chung hing bo nai no risk pho nang phi ou, mnusu pho tong ye tong sma wo. Chini tang chámo sung nungmo de, lekha snungmo de, ja tre ja wo pho. Are bo wo chini bru rao pho, haphathar wo bodei khe thanngnai rao bai khe chung tini wo bodei khe achouh ye kauma lama salaimo rao pho, kaham khe khnanai rao pho, nrao pho khosa ye kaham lama wo khosa la ni rungnai hing ye asa ou. Tre pho bodei sroh khe chung thanngsa mai man khe jati ni khe bini kasa thanngmai ni man khe ye bo video no kaham khe la nai, nrao joto no nai ye asirbad mai ni man khe nrao joto no kha bo phi ou. Bodei khe jo kaham ri bo ni thing khakchangmo kau sa.